tia ia vela upu le ali ie ma u vai ngai fa mau ai lo latou sautonga ile ngata ile sautonga tino ia sini fo ile sautonga ile nganga ia tu mau vi inga ia te mau no Yesu Kristo matou faola amene amene ia tatou prokalame le nei tu la fia ia le na we sila mai fo ile tatou o tu o Yesu o le malolonga o le tino malenganga o Yesu o le malolonga o le tino malenganga ia le ia o le tatou o tu le nai le nei tu la fia al tatou tu si faitau ia o le tu si le amareko le nom tau pue mareko lima ia o lo ia ina itala e fia fa ngaina fo ile nei tu la fia ia ona tatou falongongo ile po ana i matau da fo sha onga da sia nga mo tatou ya tatou ia fo ile tatou fo longa pe ona ile nei va yaso me se fo le nei yaso ia le ri ia ole e tele nai tala o lo fa pe ona o mai le tatou tu si fai tau le na le ngata ile taimi na fa malo loi na ye Yesu ia le tau le fo le sa mau ile sa ulu fia e te mon ia ai sili ai ona mai se fo ila o isi o tala le toi faola ina mai ye Yesu o le afine o ia iro mai na ye woti ia le ngata fo ile o le tala ile toi ile tina puna toto fo ile sa apa atu lona au lona lima mapai atu ile pito ofo Yesu tala na lo fa pe na au mai tonu le nei tu si faitau e se le mana ia o lo tau ma fai le nei tala no tau ma fai fo le tu stala le au mai tala ia e toe fa no fo file mu ai le ma fo fau le tangata le mautonu le tangata ua o lo langona le ayo se sa o tonga ona o tulanga o mafatianga o le tino ele ngata I mafatianga o le tino ya e fa pe fo I le nganga na ua mai ele tatou au tu le nei afiafi o Yesu o le malolonga o le tino malenganga o lo tatou fa longolongo mai lava le taia o mai lava le nei afiafi e se le matango fia o upu fa malosi mai le fia o pa ia le atua sa ye tatou ye fo I le sona nafi tulanga o fainga lotu sa tatou fale to fo I le malu o le tua ia tatou fa longolongo I le launga ina o ana afionga pa ia e pe ona tatou fa longolongo ia I le sona nafi tali tonu le loto o mai le taimi nei na o lo launga nei upu tonu I lo mafau ma lo loto langa o le afionga le tua o le afionga e fa malo sia ai tatou le afionga e lu tau yo tatou mafau e ta pena I fo I lo tatou o langa fa le ngana haleluya vi ia le li tatou o mai le nei fiafi o tatou to fa longo ia o le ase fo o mafatianga o le tino a o le afo I se fo o mafatianga fa le ngana haleluya leva na fel wa isi neiti na puna toto maona mafatianga sulma le lua tau sanga o tau mafai le neiti na e yai le tala I tono le levtiko na o lo fa pe on au mai yai tu fo I manga le apito nu ma le fo I vaenga e yai le taimi e fa no fo se ai le tina o mau I mai fa pe no winga o fa no fo se wa ta wa wanga sala I se tu ia po wa leanga fo I le tangata ile mafai fo I ona fala talata ia inisi haleluya antonu o mafatianga ia ele ngatala o mafatianga o le tina ile tau ave no le mai a o mafatianga fo I le vava yatu ile fainga ta o le tulanga o ia pe fo ring mai wa fa no fo share fo I le tina
Hallelujah. Lona winga la ile nganta wa mafatia lona tino ile tau ve ingon ma. A wasili fo yo na mafatia lona loto. Ona le saitia ona le tulanga e pe ona yele ma. Leva lana fel wa ile neitina. Fel wa ile neitina fato a uma fo yo na fa malo lo tu e tutuli Yesu ya te moni mai le tangata fo ileo le ke ono le sa urufia te moni. Da ile no leo takara. Umon fa malo lo Yesu wa tuli te moni. Ele wanga ngalenga kudio le la pua fo ile ma. Wako ile lo tofe. Tau mawhai leo si ia fo iuso ino wo ese ia te moni mai ia te ia tau mawhai alu ia Yesu. Tau mawhai ho fatasi mai Yesu i tau muni buli ia Yesu. E mai Yesu le ai. Alu ilo nuu. Alu ilo fale. Alu ilo wainga. Tolu wainga na sa tuli ia Yesu le tau le ale toi fo ia ia. Alu e tau watu. Me wo faya ya te oi. They don't know ta inga na Yesu. E lua vaenga lea o lo tau mawhaie mo moli le tātou au tū ma tātou sāvali ne Yesu. Le ngata ina ia wha mausali lo tātou tali tonu ma le whatua tua i venga ma mea e whaia Yesu ke wisu. Tā pena ina ai lo tātou sautonga. Sautonga yo tātou tino ma sautonga yo tātou nganga. Ai sili e foi ina ia so solo i pel tala le leia Yesu. Le wa uman fa malo lo tangata le ke ono le sa mo i ma ile ulfia te moni. Tala Yesu n fa ti ai alu e ta'ua tu lo ainga. Ta'ua tu lo ile i lo ainga malo no. Me o faya ya te oi. Hallelujah. Ela wa fai mai wa sau Yesu le si tu o le awai. Fai wa ye Yesu atau nu watu tangata le o. Hallelujah. O Yairo. Ia le wa toi fo yatu Yesu ile va ile tasi tu ona poto mai leo le motu o tangata e totele ya te ia. Salata la tane o ia ile vai fauta foi. Wa saun le tasi tangata e pule ile sunako o Yairo rona ingoa. Wana ilo o ia ona fapa u ai lea yona vai. Wa ia matua ai oi mai ya te ia wa fape mai. Ole a oti nei lava sio wa fine. Ina e maliu mai. Ina e mali watu ma ia e fae e ho ao ilunga ya te ia. E malolo ai. Ona ola ile o ia. Ona la mali watu lea ma ia. Wa muri atu fo ya te ia le moto tangata e totele. Malato feta omi lava ya te ia. Ole adwa Yesu lea wanga yatu e o ili fale o Yairo se i. Fa malolo lea fafine o Yairo. Hallelujah. Ale wa tau fai tu wa fetu ledi mai tangata ma tau fai wa pe wa matua i fusi ai matu ai le wala o watu Yesu ai lo loto lo toye i tonu o le pisi lea ma le tumu lea ia siti na lea o lo ia fia maua le fisoasani. Hallelujah. Siti na lea wa leva ona ia tau aveina le mai puna toto. Hallelujah. Vi ia le tua. Wa leva fai mai ua alu ana mea. Mana tua fo ia tala noa i tangata e te sa ili fofo. Afa pēr te alu e te sa ili fofo. Ia e u fo singa mea ai a wad fo mai. Ia pe ave fo sina tupe a wad tau la sea naolo e anga iai. Hallelujah. Fape nala ngona sa o tinale wa halu ana tupe wa halu ana mea o loa mea uma. Mai tau sanga se fu male lua sa fa pe ona fati nga ina o ia mai le. A le anga ya tu la Yesu e o il fale o Yairo. Ai lai lo tolo toye to isinetina. Hallelujah. Le tasi fa fine foi. Wa ya te ia le puno toto i tau sanga se fu male lua. E tele fo i mea
na ia tinga ai I fo mai e tele wa uma tu fo iana o loa ai le ia o ngā lava ia te ia. Ai pitai wa tiri elo na ma. Talo fai. A tatou sa ili le tangata tūlanga o tatou mai o tino. Ia whaftai ia I nei tau la sea fo. E lea o fia ai au fai vai whalau tau. Nei tau la sea langa o tatou uma o tatou Samoa. Na ola mai lalo le tau singa nei o tatou matua I tūlanga o vai fo. Ala el tamai titi le tai au o le langona le leo. Ia fai mai le, fai mai tala le lo matua poto ina alo e valu mai pa o le ngongu lale. Valu mai pa o le ngongu lale nga mai le tu tono sfasi ie fasu at tau le sua ole. Ole pa ole nonu tono le puti. Va ele fai ngol kama. Hallelujah. Ia matua fo il vai taimi o tala titi tūlanga o ngai mea o fo. E whaftai langa o fo ia na tāpera ina fo ele tua nei fo I fo. Nei mātua ma nei tua a. Ia e anga tonu fo I mawhetau I lelei tūlanga o mai o le tino I si o tāwhetau fo I aturo. Ka ke vaia kulo I le aso ua afifi mai se kama kiki. Wa ifo mai anga I mele il mātou fale. Ona o seo tina. E tele ia mai o tamaiti. Mai o tamaiti fo I e lelei e tele le fo seo tina I na vai tegi. Ia ka ke vai lelei al me fo I la watu. E pe wa kailo ai fo I malea mai marongo fo. I lea mai mar koenga vai e fa o nga ia. Ia wata te mai kulo wa fifi mai le tomai titi wa maua I le mai mumu ka kala ele ia le ya fifi ai wa tu fo I fa fonga wa palantino wa tūlanga o le mumu o swafi ma mea fa pena. Ia nganga faali ane lava o le mumu o swafi wa solo tino tomai titi faro fo I sio tina mai alu ao mai le vai o le mumu o swafi. Ia wa kaino le ia la le vai. Ia ka la kwao mai o le moa sesea. Ia o le lau matalafi. Ia o le lau tongo. Ia nga mai loa le tu I manu. Ku I manu ma. Va e lo le lom tua e fofo I mai. Fa susule I sina uu. Ia e fofo ia nai manua ia po o le mai fo I po mumu o tamai titi le na watu mai. Kasi fo ngai le siaso e ko waku le siaso tina tamai titi ma watu tamai titi oka. O makua ese ala tava ai taiminga mua ia watu ai ma le asolo na rua wa watu ai nei tamai titi. E whapena la ngona, whapena anga pe wala fo ina fa matala nei tūlanga. A watu rola tina le, ia whape mai le iso tina. Ia sa kaya mama se me fe me ai fo ma. Ele o loto lofa ba le loto fia o si tangata o stinale sa ma isiona tam. Ia le na otu fo ia ma watu po sina na ia pa elengi fe ia me ai fo mai. Ia me se fo ila o se me ai le au fai vai. Ia wa o ia le sa vai. Atonu na io na vai ngala itia. Wana ona ia pa eleni ona o sina fasma moya watu faile me tau Samuel fo mai ma ai tatu tanga ila fatu sa tu sai tina le mal se fulu male lua tau sanga na tinga ina ile tinga le tinale nei lona ngase fe ave I ma o I ma yo tino ile tulanga o lona ngase I ave fo ma yo tino le nei mai tina wana le halua yo ana mea mana o loa. Ai le I mawhai o na wha maria ina le mana onga o lona tino. Hallelujah. Fiu o sa ili. Hallelujah. Fiu o sa ili lano inga sa o a ua le whatua tua le tangata. Ente no oe o le fofo ma le kinu ma le tasi lea o le fofo a Yesu le tangata mai.
O le kingo me le kasi lea o le fofo Yesu le tangata mai. O le faa tua. Hallelujah. O le faa tua ia Yesu Keriso. Puru nau o tu losi tina e pangalea. Wa maku wai kumu le mea wa le mawhai tina o na udfale. Le mawhai tina o mau atu so na vanoa ia Yesu. E mana ia o si. Wa whaalongo ia Yesu o na luane le i ona tua i tonu lava o le motu o tangata. Wa pa i ane i lona ofu. A wa whaapea o ia. A whai o te pa i atu. Tau lava o ona ofu. Ona o mahalo lo i lea. Ai o i le mafau fau la i tina. I leo Yesu mafau fau o te fia pa i a Yesu. A whai mailo na mafau fau a o pa i a i sina pito ofu o Yesu. Mo o malolo. Te le ia o le fatua tua le tina. Pea ona ufai atu na pau wa lea. O le fofo lea au mai a Yesu tangata. O le fatua tua. A iai le fatua tua ia te oe. Iai le fatua tua ia te au. O ani mea o mafatia ai lo tino. Mafatia ai lo tino. Mafatia ai lo wanganga. Mafatia ai lo wanganga. Fatua tua e whaia Yesu se mea sili atu. I ia le atua. Whai maile nau ta inga o tina tau wao sina pito ao lo ofu te pai atu iai. Ona o malo lo i lea. Hallelujah. Se fatua tua i na winga ese. Se fatua tua i na te le. Vi ia le li. Nau watu tina. Na hau alo na mana onga ia Yesu. Whai mai ngā singa piko alo ngā ofu sa pai ia tina. Whai mai te i o matina. Hallelujah. Ua sila fia loa Yesu ilona lava fina ngalo. Walu watu le mana na ia te ia. Ona whapea tu lea o ia le motu o tangata. Po o ai ea na pai mai o ofu. Te ilo le mana lea na alu se mai ia Yesu taimi lea. O le mana o le wha malolonga. The healing power. O le mana o le wha malolonga. Na ngā tātou sa ili a Yesu Keriso. Ilo tātou loto whatotua. E release mai a Yesu power lea. E au mai a Yesu le mana lea mo i tātou. Pea whai tātou te sa ili le whatotua. Hallelujah. O Yesu Keriso le malolonga o le tino malenganga. Pula wa fai mai wa fauti lo fai Yesu. Oi le o pai mai ata. Wa watu le mana. Wai le o pai mai ata. O tau fai fefe o matangata ina wa. Ai mai tua Yesu. No o sineiti na wala ngona le fefe ia te ia. Hallelujah. Al fafine wa matau mangatete. Wana iloa le mea ua whaia ia te ia. Ua sau ma whaapa o ia i ona luma ma tau tino atu. Le tonu ia te ia. A ua whetala i atu ia te ia. Lo ua whawhine. Ua e ola i lo whaatua tua. Alu ia oe male manuia. Ma ia e malo lo i lo mai tinga. Mantua ele i. Expecting ai. Ele fina lei se mele atupu taimi lea. Ele iaiso na manatu o le aso lea o le whamalolonga, o le aso lea o le awhasa o loto ina ai o ia ile e ala ilo na mai. Hallelujah. Ai ona o lona loto whatua tua, o lona loto nau ia Yesu. Hallelujah. Te loa o iei fo taimi tate nau i whamalolonga, tate whiwhiwhi tangata. Hallelujah. Mai wa matau tina. Ata fo yo tumu tangata o le sao atu se le tina. Tatou mafau fa le nganga. Ele taimi fa valave lave tangata ya te o ya lo e nau atu ya Yesu fa malolonga. Hallelujah. E taimi la wa halu lo mafau fa tali taimi fa malolo yo Yesu.
wa e fatu tua ya Yesu o ia le fa malolonga ai sau le silo makua fa mai e ka ko wo su elo mai o le silo makua la le fa nga fa pele silo makua la le su e fa nga fa pele su e mai la fo mo wai mai ke lo ye tai me fa la ve lambe ai ki Apollo ya to ya la te na ya Yesu ke wi sol fa malo ai a maua lava lo fatu tua ya Yesu e ma fa ya Yesu e ma fa ya Yesu o fatino e fa ya Yesu ile awala e tele ma fa wina vai ele fa tau va au si mena sa wele fa malo longo tina ya le time nga lue ma ya Yesu ile fa malo longo ya to pau wale nei ya maulo fatu tua ya Yesu. Hallelujah vi ia le tua. Ai man tua le lei. Ele sau Yesu I taimi le fa pe a mea la sau fa malolo tinale. Ole awala o Yesu ole alua tu e alu e o ile fale o yairo. Se I fa malolo ile le afino ya ole o yairo. Ai la o poloka I Yesu ile suenga tangata sa pa ia tu lona ofu. Suenga tangata walu watu yele mana wakoi poloka la kiki ye savali ye Yesu ala fatali mai ma yo le fino ya hiro. Hallelujah. Awa fate ia le tu mai le savali mai ya hiro awe toi popole le e avatule o yo wa oti lo wa fini wa aia Yesu tu langa o le mautonu o le mafufau o le tumalo. Hallelujah. O mai nisi mai le fale o le o pule le sunako. O feta lai mai o ia o fape mai. Wa oti lo wa fine. Se le mea e te fala ve lave ai pe le awao. O Yesu o fafonga I le tala o tawina mai. Ona feta lai tu lo lea o ia I le o pule le sunako. Aua te matau. Tau lava ina e fatotua. Hallelujah. Aua te matau. Tau lava ina e fatotua. Ieleli. Te lo e na te fafonga mai nefia. Tofu aka ko mama. Tofu ata to mama. O fa longo fo na poile. Tal no anga fo si. Ale I'm a bearer for Christ, le sa fa ya tona po. E foi sa tala noa le fata ua ta talo. Ai, na ova ai male lofa I se tasio ko meni na sa fai mai ile fai mai na ut talo ile tua e o mai le fa malolonga, fa malolo mai ya. Ya le ai fai o fala au mo temile. Au tele swing o mai le o malolo. Au te manao e isingi fala au o ngi ko fa. Talo fai. Tangata nau. Ki manga o hai ya Yesu e. Ave isingi fala au ki le mga ko hingu ngi fala au. Hallelujah vi yele tu. Ke ro e nga makua I. Ese au ngona ngo ai le text. Ile ko meni le ana Paul po kalame le fata hua te talo. O te talo te so ta ya Yesu le mena te mana ai. Ina o ai ko meni le te lo pa wale upu na sau lo mafo fau. E ya le taimio le tua. E ya le taimio le tua. A fai o na o yesi na malo longa ya toi. Ai lo no ta inga e. O ne e te tango na fola au. Tali tonu ya Yesu Keriso. E ia le taimi pa ia tua Yesu Keriso ya te oe. Pa wau le nei. Ia mau waa, ia mau sali lo fato tua ya Yesu. Hallelujah. Nana wa pa ia tu le whamatalanga ya iro. La so longoda. Tu mo mafo fawa o ya tau.
Le o pa i mai tana ia te o tilo o fine wa yunga. Asa la ngona ia te. Pa matala o ya iro. Te lo e langa tele ke aka ko kala mele fa tu ai o ro inga kofo sa o ai ka le mele ya tatou. Ya o ngale mau tonu ai lo le o manatu. Ma fo fa wa u ya tau. Le aso una ngona pe fa o ya iro. Le o pa ya tu tala. No winga le o pe ke o le milo lo ya iro. Yesu ba la o le o wanga. Ma le u ke ngele o le vangu fa ke ka mangi ka ke o yon matu fa. Ale we sa u fa bo mo fa malolo ngor tinale ai ilo tinale na le da sa. La ka mai ke o yo ilo fa le we sa fa malolo la la mele utu. La ngono tino nei. Ana fa pela o ya iro. Ai fa fetai ya iro. Sa maua le to vai. Fa longo ya iro la stala ma ya Yesu. Pe ya no fa yentu. E le taimi la wa nau se e fa longo se tali o lo mana o nga ye tangata e fa lave ma ya choe. Pe mai le tala le na sau le ya iro. E wot ko e fa lave fo la wa. A wot ko e fa lave la wa o la wo ki tenge. Ala mela ko no kula wa o fa. Sa wo til tene. E vai mai. Fa no fo file mulo Yesu ya iro. A ua te matau. Tau lava ina e fa totua. Ia fa ngau. Fa wau lola i o solo le se i pa i el fale. O atu el fale. E se fo le mali o le mena tupu el fale. Waku Yesu fa mai o ya waku ke pole o ngai mo el teine. Ya e fa mai. Waka wemu fo to tele. O soli. Ya la fa fe na boy wo kike. Hallelujah. Mana tu e lua fofo ia te nau e momoli chavali le fiafine nei. O le fofo le tino, ma le fofo le nganga. Le o tino. Lona winga. O le nganga le fatali ai pe fa feo na fofo le nganga. Tu e faola mai le tino, faola mai ma le nganga o le teine. Hallelujah. Ona lato tapisa i lea ia te ia a ua tulia i lato umai fafo. Ona ave lea e ia le tamao le teine a toa malona tina. Ma e na o mai ia ua ulu watu foi i le mea wata oto ai le teine. Ona tango ifo lea o ia i le lima le teine ma fetala yatu ia te ia. Ta lita kumi. O lona whamatalanga le nei funai. O te whaiatu ia te oe. Ia e tulai. Ona tulai loa lea o le teine. Ua savali. A ua se fulu ma le lua ona tausanga. Ona sengia lea o lato mouli. Ua matua vavao o ia te lato. Ne i loa e se tasi le mea. Ua fetalai ia tu fo ia. Ia avatu ia te ia sina mea ia ai. Feo ia ile au tau fai. Feo ia ile au tau fai lenga. Ia lenga kuni fafo. Se oi fafo ua. Kumun me ia o kou. Ngaku kere te tonu. Ai vai atu Yesu o te watu fangu e fai mai. Ia au tau fai. Ia feo fangu o otil teine. Vi ia le li. Ai whawhetai ia Yesu. E le i tu wau no ina Yesu. Sa whatino lava Yesu. Ola le tino, ola le anganga. Hallelujah. Pawale fofole mai. O le whatotua. Pawale fofole. Le ase vaenga o mawhatia ilo tino. Mawhatia ilo wanganga. Tasi ale fo. O le whatotua. Hallelujah. Mi ia le o le upule na mo tatou le ne fiafi. Ono ye fo ia tatou por kalame fa solo. La fai o tu tatou pes. Ia le
Praise the Lord. Ol pese ya ina va tono savat. O efa alongo mai ine vala wala fa wala mama foi maya oe uale ai se fa amoe moe ate avatu le maloloma ino uanana malesa olotoma tula ia mae olomo ena ua o ani avenga o etau aveina maua ela nona lauti maina foi maia oe o Yesu na te ave eseina na te talaya o tano no atanga mafasa o loto I o tato mananu ia tato manue e taula na praulata tula ino amasau tali elevala awale fatuai a ia evare mai a te abatu le maloloma I lauana malesa olotoma tula ia mame olopo ena ua eona tula ia mame olomo ena ua eona. Hallelujah. Sina fatu fatunga lena e fai wele tatu sa vali le nefe. Ani avenga e tau aveina wa ila ngona lo tingai. Nau Yesu ai mo ai sa toma. Yesu le na te fetalai ya te oe. Tu la ia ma ave lo moenga. Wa eola ono lo fatu tua. Yesu le a faina fa malo loel. Yesu tina was funga lua tau sanga o tinga ina. Ma fe ave ilo na ngase ngase. A faina fa ola Yesu le tanganta wa oti. Wa leo to yaise tali tonunga o tangata soifua e mawhai ona toi ola. Mawhai mea umai le whatua tua. Le ala se vaenga o le ase avenga o e mawhati ai. Ia o Yesu wa. Mai tala Yesu. O to uma o e mawhati ai avenga o mai a tia ula o to wamo. Mai o lana amo e mama. Hallelujah. Ia o le savali le mo I tātou le nea fiafi. Mana i o le mana vo ngā luenga. Ia Mone toi fo le nganga whaftai. Le nea fiafi a tau to uma. Ia sa whaavano ina lo tau taimi. Ke liki mai e foi mai whaafonga mai le savali le nea fiafi. Ia posina tau mawhtanga foi wha le nganga o le mana i o le mana vo ngā luenga le nea tula fiafi. Ia mone atu le nganga whaftai. Nau ta ingo le savali. Ia wai au ngā lava le longo peo I tātou le upu. E ola fo I tātou whatua tua. Ia ma tātou toi tanga I vava ai ia Yesu ke riso a fai fo o ai nisi o wha lave atu ia to e malau whatua tua ia Yesu. Fai ia bese.
Fai nganga kuli fa fo Yesu tangata ia sa fa lave le tau fa tuina I lungo teide le nauti ya tuli fa fo le nganga fa lave tuli fa fo le nganga fa lave tuli fa fo le suafo Yesu le nganga fa lave ya mai le sa tonga ya fa sa loto ina tato yo le sa vali le fia fil tato mana ia mana va ngalben te mo le si tato felo inga stain fo ni veaso o le solulu ya te mo me fo ia le vanoa ya tato to felo ya ai mo le nei time fa fitai tele le fa fo mai fa fitai le komeni ya vaenga fo isa e fa malus mai ya le tua le tato fa u ta fa fitai mai lo fa tasi mai le ne fia fia le ma tanga lo ngang ya la ngona le ma fa na o matu loto we te fa malus ya te mato mau mai le mana o le fa to tua na yo mato I loa le ya se si mea e mato te mafai ai ona fatino me uma ia na le mana lava leo e feta la ia le fia talo vi ia o lo mato tu e la upu fa tele lava I la upu fa malosi o mato o lang ia fo I le vi inga ma fa manu ia to o ai lava nisi o fa fonga mai le fia fita ma o iai se vaenga o mafatia ai ni mai o le tino mai o le nganga I le mana o lo suafa Yesu Keriso fasa o loto I le nganga le fia tu mau ya te ole vi inga ono Yesu Keriso. Amen ema. Ya tato po kalame na mana yo mana va ngal benga fa manu ia le tu ele ne fiafi po fang. Swa fo Yesu. Swa fo ma yemanu.